Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya Angkoy. Bertemu lagi kita kembali di episode 4. Oke guys, hari ini macam biasa guys, kita akan turun mancing, turun jigging. Dan lokasi yang kita akan pergi hari ini adalah lokasi takat 360. Yes. Kalau kamu belum tahu itu takat 360 di mana, dia lebih lebih kurang di perantaraan Kota Kinabalu dan juga Kota Belud. So guys, harap-harap hari ini cuaca semua oke. Insyaallah semua akan berjalan dengan lancar. So, barang sudah setup, bot sudah setup. Jom kita jalan. Oke guys, hari ini guys, kita punya askar-askar guys. Ini askar-askar mantap nih guys. Oh di, kaget tuh guys. Halo guys. Oke guys, macam biasa guys, kami live hari ini enggak tahu. Oke guys, kita jumpa di laut guys. Guys, cuaca di kau guys, waktu itu ada hujan lebat. Oke guys, strike pertama off camera, minta maaf, hujan. Yes. Lah. Oh gitu. Ada. Strike halus. Manis, boy. Merah lagi. Pintar. Manis. Strike besar geng belakang. Suspek utama Lausu. Sementara dia belum naik tuh, buang dulu. Tuh ada lagi kawannya. Tukar last minute. Master strike. Hihi.
Yes. Yes. Yeah. Kilo sudah. Kanan. Strike yang ketiga. Angin kuat, geng. Hujan lebat di depan. Masih di sekolah. Zain strike lagi, jauh buyuk deh. Ya kan. Hihi. Jelas makin membara, geng. Oke, geng. Tengah-tengah hari ini, geng. Kan nggak tahu lah nih kali alasan yang sebelumnya harus tiada apa semua, sekarang nih angin belum kuat pula, jadi macam biasa ikan nggak mau makan, kita makan. Angin kuat, bro. Angin kuat, ombak besar. Pulang. Oh. Bang. Oli, ada senyum.
Poli ada lesen sudah. Hehehe. Akhirnya sikit lagi hook tuh. Woi, rezeki, geng. Sampai ya di atas hook terlepas, geng. Rezeki. Rezeki Poli. Ya. Oke guys, right off camera. Tapi enggak besar nih. Enggak halus banget. Tambak. Sikit lagi dia. Guys, trip hari ini kurang memberangsangkan. Awal pagi kami kena hantam ribut, angin, alun berlapik-lapik. Nggak apa, kita coba lagi lah. Wang, Kewang. Wah, kata gua sedih. Polisi yang tidak sedih sama saya hari ini. Titir banyak, King. Ini kasih habis jig ya nih. Oke, geng, inilah hasil kami kemarin. Ya, ini ikan poli ya. Jadi, wah, itu dia poli. Dia punya lausu nih. Iya. Oh. Family juga sadung. Ikan ditanya oleh Poklis. Iya. Ikan 100% ditanya oleh Pokli ya. Terbaik, mantap. Halo guys, jika kamu berminat dengan video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe. Dan nantikan video yang seterusnya. Bye-bye.